Time frame no yog ib qho uas peb thaum peb nkag los kiag lawm na ces peb yuav tsum los saib time frame ua ntej hais tias time frame no ne, cov peb tsim nyog saib yog cov twg na. Ces yog ib, no ces yog ib hlis na, ib hlis, yog tus theej thiab ib hlis na, ib lub hlis twg ces peb saib ib zaug xwb. Hais tias tus theej thiab no nws kawj tau li no na, es nws yuav mus li cas. Dhau los ntawd lawm no ces peb los saib rau theej uas theej thiab ib as thiv na, ib as thiv no na, peb yuav saib li cas, ib as thiv no peb saib ib zaug tias lub as thiv no tas lawm, es toj lub hnub vas cas no na es tus theej thiab thiv tas los ne nws ho nres tau zoo li cas ces peb los saib tus theej thiab ib as thiv no. Dhau los ntawd lawm peb los saib rau theej thiab ib hnub na. Piv txwv li hais tias hnub no na yom, peb saib ib zaug hais tias theej nag hmo ne, nws ho kawj zoo li cas thiab nws ho nres zoo li cas nyob rau nag hmo na. Ces yog tus theej thiab ib hnub no no ces peb saib ib hnub no peb saib ib zaug. Tus 4 xuab moos no, tus 4 xuab moos no, 4 xuab moos twg peb saib ib zaug. Ib hnub no peb saib yog ob zaug na, vim rau qhov ib hnub lawm thaum sawv ntxov nws yuav muaj 8 xuab moos na yom, ces 24 xuab moos no ces yog yav tsaus ntuj lawm xwb no ces yav sawv ntxov lawm ib hnub no peb saib ob zaug. Hais tias theej 4 xuab moos no nws ho nres tau li cas, 4 xuab moos thaum twg nws ho nres tau li cas, muaj ua kaj nws yuav khwb los yuav loo li cas na. Los rau theej 1 xuab moos no, theej 1 xuab moos no no ces peb saib ib zaug os. 1 xuab moos twg ces peb saib ib zaug tias theej 1 xuab moos no ne, nws ho kawj li no, nws ho yuav nqis los yog yuav nce li cas. Dhau ntawd lawm peb los saib theej 30 nas this los rau 15 nas this thiab 5 nas this no yog cov theej thiab uas peb yuav saib tawm order na. Peb yuav ntsia li cas peb thiaj paub tias nws yuav khwb los yuav loo na. Peb los vib qhob nyob rau cov kav loj no na, cov kav loj no yog hais tias nws kawj tau tus theej thiab zoo li no muaj ua kaj nws yuav khwb los yuav loo. Thaum peb saib pom tau tias nws hav neo tab rau demand supply los rau demand zone lauj, full gate order block lauj, nws nyob rau ntawm cov time frame loj no lawm, ces peb los has cov vaj nyob rau cov time frame me no tias nyob rau time frame me no ne nws ho puas muaj a kas xab dees li cas yuav khwb los yog yuav loo li cas na. Ces peb mam los qhaub order nyob rau cov kav me no. Ces tseem ceeb tshaj plaws no ces peb yuav tsum los paub cov time frame no los yog peb yuav tsum vib qhob na. Tiag tiag lawm nej coob coob leej nej nkag los nej twb tsis los vib qhob cov no li puas yog? Nej cia li los trade kiag xwb na, ces qhov no nej tsis vib qhob tias time frame 4 xuab moos no nws kawj li cas, 1 xuab moos no nws kawj zoo li cas, nej cia li los trade kiag xwb, ces qhov no yog qhov npa has yus ua rau nej xiam na. Ces yog leej twg los trade lawm no ces yuav tsum vib qhob kav loj tas los rau kav me, los rau kav 5 nas this, 15 nas this no nws kawj li cas peb yuav npaj yuav xiam peb mam li kos npaj kos xiam nyob rau.